ма-кхаъ. ХӀинца юха цу тӀе, что юхадала деза вай аьлча, дӀайолу хӀума шу боху, уьш и лелийнарш бац уьш. ЖахӀил шу боху. ХӀинца хӀорш ю боху, уггар цӀийнаш хӀокхарна тӀехь хӀутту боху вайга. ХӀорш ечча ма хила вайна, чохь дӀаеш гуш ю хӀорш хӀу ю. ХӀокху пайхамарца марха а долуш, сасаца деш хилла шен зударшца полностью. Массаьрца, массара хьадуьйцуш ду-кх. Цхьаьнгга-м иштта Сундас хаьттина иштта, пайхамар бакъ дуй иштта, марха баттахь. Хьайн йоӀе хатта аьлла цо, хӀинца йоӀана шена хӀун до. ЧӀогӀа оьзда кӀант ма хилла кхин пайхамар. Умму Сулаймега хатта ас, марха долуш хӀун дора аьлла. Ласкать йора, сасаца ца дора ша. Собар де, цунна хӀун бехк бу? Цунна хӀун бехк бу? Вайна иштта хьадийцина ца хилча изначально, цунна хӀун бехк бу? Дела, цу хенахь хьавийцина, вай дайша послать йина дора, ша нисса хьаваьлча, шен гӀомаш. Ас бакъ а бохуш ду, Сахих Бухари, Муслим, Тирмизи чохь хьадийцаш ду шуна достоверно. Прямо Сундас иштта хаьттича, хьайн йоӀе хатта боху цхьаьнгга, вукхунна Ӏайшат дуьйцуш. Да, посланник пророка нас ласкал и целовал. Марха долуш волуш. Вот он мог удержать свои 30 лошадей. То есть не каждому дало боху лошадкаш эцо. Пайхамарна ша контролировать ву хаар боху. Просто вайла иштта биди просто буьйцуш болу. Ласкать женщину, целовать. Написал, уже неинтересно, надоело. Давай, типа, почитаем историю, а если у вас нет желания её читать, И 30 лошадь, ну, связано, я ма ца кхоьру. Ну, 30 цхьана 40 лошадиных сил бу боху пайхамаре. Ну, борш стаг вац, 30-40, цуьнга далуш дерг дала боху цхьамма буса. ХӀокхо до ша. Как я соскучился. ХӀокхо ша до, йоле лелаш бариге. Друзья мои. Со иза ма хилла бариге. Караванчу царна йоле лелаш, цига йохчу цигара, веагра, траявш яц, уьш йо, уьш ю, и. ХӀома хьала йоккху, воле лелаш, лар Аллахо латтош ю боху. ИбрахӀим, хӀун бара? Виндетах Абу ТӀалхьа хилла. А, хӀара цунна шиш ву. До дехачо кефираш хьал ца ваккхора, бусалба стаг бен хьалавоккхуш вац ша бохуш. Такие вон, эр со, цхьа ши хьадис шу тхуна кхиира со. Хьо TikTok чуьра блокнотан ца вина? Ой, дӀавала ша волу, короче, муджахид, кхел, суна жал. Где ты начал работать в 16 лет? Интерпол. Депортируют, боху, свою страну. В гей-клубах. В гей-клубах. Как ты там одет был? С волосами, в париках. Иордан TikTok юьйцу, я цунна эфиран ца юьйцу. Цхьа красному. Так что, я ду. Москва чу цхьа 300 тысяч хьужар яр хьаелла еза срочно. Да, да, да. И цхьа 30 тысяч мечетей на каждой улице по 500, по 300 мечетей, не знаю. Раскинуть дин. Мухаффизаш беза вайн, мухаффиз. Русский язык убрать, русский язык убрать, сделать арабский государственным, русский язык там час в неделю. По кайфу хир дарх, и со, и штрейд ворх. И чтобы все государства, где государственные должности, вообще любой государственный работник, который получает вот этот харчи государственный, и ша беш йовлакхаш техкан хиджаб, как Рамзан Ахматович, амир Путина сделал, чтобы сказать, что мы все мусульмане, заставил всех женщин надеть вот этот платок, который Умар вот этот вёл, Умар бин Хаттаб, не дав нормально, короче, фугас положить жёнам пророка. Ночью охранял их, ночной охотник. Ну, тогда и вместо русского языка школа хафизов открыть, и то там, короче, учить арабский язык. Хьужар шайлан. Да, да, да. Старый Арбат, да? Старый Арбат, дуьйна дӀа а волавелла, иштта на расширение, да? Старый Арбат, цхьа Цхьа 327 хьуьжар хьаяла езаш яра урмехь. И вот дальше Садовое кольцо, цигахь гонаш шорта хуьлуш. Доступно хилийта боху дона. Ӏамал совъяьлла дац. ГӀийло ду имамаш. Подкачать, да? Видите ли, русским нравится ислам, но сами на исламе ездить не хотят и ассоциировать себя с этим дерьмом не хотят. Это, когда с европейцами, там, с другими народами там встречаются, русские сами говорят, что ислам дерьмо, но когда кхечу, ислам это красиво, это ислам хорошо. Когда приезжают в Брюссель, Путин говорит, что они террористы, дайте мне их мочить в сортире. Они тут вам говорят, что о необходимости всемирного шалипата. Да-да-да, вы должны быть в курсе. Вы в опасности. Я тут их мочу в сортире, а вы мне зелёный свет не даёте. Вы в опасности, и дуьйцу Европе веч. А уьш цӀахь ислам является одной из наших многоконфессиональных религий. ЦӀахь, и представь, да, пидорас, и вообще цуьнга ладугӀуш шен гуттар йоккха пидорас. Аккуратно. Что, марха бу дийцалу. Лицемер. Вообще, бусалба нах ю иза, русский Иван нутро яц, иза стопроцентно бусалбачун нутро ю. Стопроцентное нутро русского имперца, быдла. Это стопроцентное нутро мусульманина. السلام عليكم. عليكم السلام. Не могу не вспомнить строки из священного Корана, где сказано: «Вспомните милость Аллаха. Вы когда-то были врагами, Аллах примирил ваши сердца и сделал вас братьями». Шу юкъ меттиг йолчу, мел чӀогӀа доьшу, доьшу Путинс аяташ Камасутра чуьра. Иштта юкъ меттиг ларай, пауза выжидать еш. Ай, да, ма чӀогӀа Путин вон законна хафиз Камасутры. Аллах кисан валан Путинс таӀан. Пайхамарс мичахь лелош ву, кхета а кхета. Суна хаьа кхидӀа Аллах муха лело веза. Суна хьаяйта, вообще, ассаламу алейкум. Ден теха безаш, ден да. И вукхунна, и Гирион, цунна до того хазахета лелеш вара, и хьаллаций спецназ гойту. Шахадат далин, сан веши. ДӀагайта ас боху, уже бусалба бу бохуш бу хьуна Путин. Ду, хьажа цунна батте дац, до того хазахета ву, и цига хьажа, до того уже вешин дӀаваьлла кхин. Да, просто цунна. Шахадат да, стопроцентно кӀега мотт хьокхур бу цунна, орт, орт да. Лело а вешар дац Путине. Хьан гӀо са, Рамзан? Распространить вийр вара ас. Иза Путино и шахадат далахь цара юха дуьйцур ма ду, типа, всё, Ӏийса хьакхаьчна шуна, я Мехди хьакхаьчна бохуш, юморш дуьйцур ма ду цара юха. Да, да, 100% муджахид шул бийла бу-кх цара. Дерг долуш массеран. Дала веза, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Рамзан, ица, сяун, Тумсо тӀехьа стрим дина йон, хьажа йоцинг. Воскресный стрим, да? Ца хьажа. Цо цигахь почти темаш-м разные яра, но именно цхьа иштта ша-ша кхуза-диуза, короче, и тема хьалаайбар цо именно Израиль, короче. Израиль террорист, Израиль это, Израиль то, цхьа, короче, как будто Палестинехь шайн гергара нах Ӏаш санна, короче, иштта чӀогӀа Израилан чу бетташ вара со всех сторон. Кхуза-диуза, короче, цхьа минут 10-15 уделять еш. И хӀун ду те, цхьа юкъ олучу теман юкъа из юкъа дечаш. ХӀун аьлла хета? И тема массо а меттахь юьйцуш ю-кх, соьга хаьттича. Цо дуьйцуш хӀуманаш шена дийца магийнарг дан дуьйцуш дац цо. ХӀинца дагадеанчуьра хаттар ас. И цхьа кино чуьра отрывок яра-кх насчёт «Кто куда попадёт, мои предки, мои отец и мать, в аду или в раю», цхьа дин тӀе лацийта гӀерташ. И цу название хӀун яра иза кино? Суна ца хаьа цуьнан название хӀун ю. Викингаш берг яц, викингаш. Норм. Знание. И дагаворо чохь хуьлуш верг, хӀинца гуш ма вац, и даг цӀахь дагавеха суна. Цуьнан ник йицъелла суна. Цхьа воккха стаг вара. Сих-сих вистхилара. Цуьнан ник йицъелла суна. Гуш ма вац. Вана цуьнан ник хӀун яра те? Булат там ца вуьйцу? АхӀа, Булат вац, вац, Булат волуш волчу. Вана воккха иштта хан йолуш. Вана цуьнан цӀе йицъелла, цӀе аьлча, на языке даг ма деана, эр ду ас. Майер СС, хӀинца и Тузик вац, цо дуьйцуш хенахь, цхьа терроризм дуьйцуш хенахь, там надо, если ты что-то признаёшь как терроризм, хьоьга кхин хетчи тоже признать это как терроризм. А окхо дац, шен лууш йолу темаш юьйцуш, ца лууш ерш ца юьйцуш, это уже не катит никуда. ХӀинццалц и чӀогӀа ислам дин и распространять деш лелаш вара. А хӀинца цуьнга конкретно хеттича, хьан вала ваккха, 4.24 хӀун ду, иштта хӀума затронуть дичи, всё, он уже не религиозный человек, шега ма хетта волу. Это, короче, нах лебеш лелаш ву кху соьга хеттича. И тӀаьхьара цхьа ролик тесира ас, Милори, ИбрахӀимиг. Цо иши цхьа эфирех хӀоттийра иза. Хьадисех лаьцна. Цхьа сомненеш кхетта болуш. Хези хьуна иза отрывок? Ша отрывок хеза кхузахь латайна ю. А, да, да, иза, да, да, со. Цхьа интересный отрывкаш хуьлу цу юкъа просто, хьаяха еза. ХӀара суна чохь карийнера, цхьа 4 часов эфир иза, походу, веза, оцу хьаяхкина аса. Дукхахьолахь дагадогӀу суна со, Маздарис, цхьа ши бутт хьалха дарий те иза. У него спросили эфир чохь. Один говорит, Тумсо, говорит, откуда, говорит, этот, эти, ну, они ещё, тогда ещё атеисты называли. И атеист, топ, типа, мичара яьлла те уьш. Он так, надо найти этот кусок. Он так сидел, так как это наверх так посмотрел и говорит, они взялись, говорит, из-за радикального ислама, короче, противовес. Типа, эцар бойла уьш, из-за радикальный ислам долуш, типа, уьш юкъабойла уьш. Но хотя цо лично ша олуш, например, то, что зуькаш деш берш, уьш хуже наркоманов аьлча, иза яц тӀаккха радикализм, и санна олуш хилча. То есть, с одной стороны, из ша ву-кх оцу хӀуманна бехке, он сам виноват в том, что это как бы противовес, его теме противовес появился. Но хӀара тема политик санна дуьхьал хӀоттийш ма яц, тут-то есть реальные факты, по которым ты можешь ему показать, он должен принять или не должен их не принять. Те же хадисы, например. Цунна уьш принимать деш ма ду, он просто не говорит то, что он их принимает. Это чтобы массу дальше обманывать. Да, но помню я время, когда он вообще говорил, что это не политическая платформа, ой, это не религиозная платформа, туда отсылал. А сейчас у него варианта не осталось, потому что в каждом эфире у него спрашивают про это. Хотя я понял, что он сам хадисы читать начал. Иначе цо эр дацар хадисы начинает читать, и ролик я отрывок, ролики начал читать, что аж некоторый ступор заводит. Я думаю, ша и деш волу. Ступор муха ца волу, со а ваьккхина цара ступор. Иштта именно этим макаром. Ас айса еш а ешна. Дукха чересчур доверчивый ма хила. Ты вот себя ставишь или сравниваешь с собой и типа предполагаешь, а, хьажа, иза, может, меттах вор ву-кх аьлла. Он тебе изначально врёт. Это в том дело. Ты как бы не путай позиции. Секунд бахун, короче, если бы он начал бы это читать, и слушал, он просто бы читал бы их до того цецвилуш, потому что это шок для тебя. Ты не можешь просто начать читать и в сторону отложить этот шок. Он дальше тебя уже, у тебя весь мир меняется. То, что ты вот не мог вообще представить себе, раз это всё написано. Отсюда он как бы разбирается в религии. И то, что он просто начал читать только что, вот пару хадисов только, это вообще не сходится. Ну, это я сейчас на себе сравниваю. Когда я начал читать их сам, я просто вот часами сацаца читать. Что, я до сих пор читаю ещё там какой-то до 3000-го примерно где-то. 4000, 4000 хадисов уже от Бухари прочитали. Юха перечитывать дон ещё, нет, нет, сейчас здесь, да, ты должен, там ты перечитываешь, потом со стороны тебе ещё и указывают на то, что ты как бы сам пролетел, читая, как бы пролетел информацию, и потом только, ну, это как вот фильм смотреть, когда ты второй, третий раз смотришь, ты больше деталей замечаешь. Некоторые хадисы вообще непонятные, и вообще не понимаю, для чего они туда их воткнули в этот сборник. Вообще непонятно, к чему они вообще, эти хадисы. Къуръан, суннат тӀехь бохуш болу барт муьлха тӀехь, кхин хӀун барт хилийта доккху шуна? Кхин муьлха мича барте кхойкхуш бу шу? Валлахи, ца оьшу тхуна Къуръан тӀехь, суннат тӀехь бохуш болу барт буй, нохчаллал тӀехьий, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш долу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах. Къуръан, суннат тӀехь бохуш болу барт буй тхуна оьшуш бац. Иза ца эшна пайхамарна а ца эшна, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабашна а ца эшна, табиӀинашна а ца эшна, царна тӀаьхьа бохуш болу имамашна а ца эшна, тхуна а ца эша. Цундела цу берте ма кхайкхалаш тхо дона. Цу и барт шайна юкъахь бе, шайна иза безахь. Тхуна и ца беза шуна, тхо цӀена ду шуна оцу бартах. Зераш дохо дезий? Зераш дохо дезий, дӀадаха дезий уьш? Цхьаъ шеко яц-кх. Цхьаъ шеко яц цу тӀехь. Уггар хьалха кхидолу хӀуманаш далле дан дезаш дерг ду-кх и. Проснулся от интенсивных ударов молотка по голове, бохуш. Дела маршалла хуьлда. И вуьш бу иштта бага а гӀаьттина царна. Доцан мартышкаш дац оцу удаву иштта. Полностью, короче, наибил. Мудрый К вуьту я, мудрый К. Хаза бара кху чу чу ваьлла. Тхан ден хеннара саг ву. Мила вара иза вована. Аргументы, факты, макты бохуш, и ша йолу и будулакаш хьагул а бина оцу чохь, цаьрга угрозаш йойчу Ӏийра хаза хӀума. Верза хьо иштта. Коьртара жӀов тоьхча иштта. Вообще кхета ма кхета цунах. Неш, хьуна ца хаьа, ша жима волчу хьуна шена тӀехула машена яьккхича, ша цӀа дийна висур ву, цхьа хӀунатниг аьлла ца хетара цунна. Короче, иштта дац, тоже шпигунок волчу тера дара иза. Аккуратно. Как бы шай коллега вац иза. Такие. Да, коллегу, его как бы подсобить деш. Подстраховывать веш, да? Да, да, подстраховывать деш. Чтобы не упал в колодец, буда а боа полностью чу ца вужи. ХӀинцачул тӀаьхьа Тумсо вообще цхьа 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 ца гӀуллуш иштта. Случайно хилли, вуьшта хилли, цунна цхьа оправданеш хинчул тӀаьхьа. Лоьхуш верг суна ца, я действительно коьртана дика вац и лоьрашна тӀуьйга веш, гайта веш. Я, короче, вообще цу коьртачохь хӀума а яц цунна тӀуьйгачий, цхьа дан хӀума доцуш, вохчий, ца вохчий цхьаъ. Часами, сутками дӀагойтуш ду-кх и, цара лелош дерг, цара Или цхьаъ ягга бу а чохь? Да, да, 100%, датчик ягга уже тӀуьйгачий гӀуллакх долуш, да. Нийса дерг, харц дерг уже къасталуш йолу и датчик яц, ша дерг кхоьллина волчу коьрта чу ваьлла. И ягга, цунна уже нийса дерг, харц дерг, вообще бар-бер ду цунна. По течению. Бурж Халифа чуьра охьа оьхуш долу, церан бидаш дац, уьш санна и бидаш юкъа по течению дӀа охьа воьдуш ву. Течение юкъара хьавала план яц, юьстахвала план яц, иштта дӀаплавать деш, цу бидаш юкъа дӀа Ӏамаш дуккхана. Юкъара араваьлча дуьхьал вала ма веза автоматом. Это. Дуьхьал ваьлча хьайн хаа къахьега деза. Кал везар. Оха таба хьайна хила. Кхин цхьа хаттар дара сан, вот если эти хадисы читать, два-три хадиса есть, где два хадиса есть, где можно как бы человека как бы сжечь и развеять прах. И как бы Всевышний, Аллах Всевышний прощает даже, если ты сжёг себя, или другого человека, как бы, ну, когда после смерти, и развеял его прах. Ай, хьадис дуй те? Бухари ду-кх? Какой? 3400. 3000? 479. 3479. И также 3078. Там несколько. И 3070, 3000? Хьадисехь хӀун ду ца, цунна Аллахо ду могили чохь наказание исключать деш ма хуьлу цу хьадисо. Хьо ду могили ма ву, хьо ду аьдда чу а волий, эшкал тоха болош ма бу хьуна, тушка чу юьллуш Аллахо тӀелетий, Ӏорчал вагош, латто тӀетӀуьйдуш, пӀендарш кегош, цхьа сермак чу боуьйту, цуьнга тӀетӀуьйдича, цуьнга ву, короче, боккха гӀурт бу-кх. Ица ваду дерг, ерунда долуш ма дуй, ица каш чохь дерг. ТӀаккха прах еш волча, наказание Аллаха, короче, тӀехула йоьдуш ма йий. Аллах же не может прах наказывать. Вот, хадис 3479 сообщается со слов Хузайфы, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Один человек, который находился при смерти и уже отчаялся выжить, завещал своей семье следующее: После того, как я умру, соберите побольше дров и разожгите огонь, чтобы сжечь меня. А когда огонь пожрёт мою плоть и дойдёт до костей, после чего они сгорят, возьмите и истолките их в порошок. Потом дождитесь такого дня, когда поднимется сильный ветер, а потом развейте то, что останется, над морем». Они так и сделали, но Аллах собрал его воедино и спросил его: «Зачем ты это сделал это?» Он ответил: «Из-за страха перед тобой». И Аллах его простил. Море мичахь бу? Малхе доцуш бу, бӀаьргаш къаьжна Ӏаш бу. Море, море мичахь? Да, Фантазияш дика йолуш йолу, ма гриб чӀогӀа кхаьллина, ловна цо стопроцентно. Индуш бац, цара лелош долу хӀума дуй. Бо, я Якар вац море тӀехь, хӀун дина деза, до того чӀогӀа гриб, пайхамарца гриб делла хир ду цунна 100%. Къайлах, кхаллахьна. Ну, по факту, Аллах реза волуш хӀума дац и. Аллах реза хуьлу, йиш яц цу хӀуманна и базарш лелийта. Каш чохь Ӏазап дан гӀерташ ма вуй хьуна. Хьо олу-кх цхьа вай делча, садоӀур ду вай, хӀун олу цунах, къемат де даллалц. Не, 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 хьо чу виллачхьана дуьйна эшкал тоба болош бу хьуна. Это, хьан тушка яц, иза а тӀе насиловать еш. Аллах, до того буй маньяк ма вуй. До того маньякелла къиза. Это, живодёр, короче, кровопийца, террорист, короче. Прям каш тӀехь терроризировать деш, представь, де? Ну, буй ма да, гӀазкхаш ца дора, дакъех тӀехь издеваться. лергаш дохуш, и бӀаьргаш дохуш. И иза ю-кх хӀара Аллах. Террорист. Ёбаный. Шех кхеравелларг охьатаӀа вай терроризировать веш, Ӏакъ Аллах. Смотря ший хуьлуш. Шен тӀера дӀаделча, тӀаккха нормально метта ву хӀара. Юхане хаза хабарш дийца воллу. Это, ислам мирная религия. Отводи ребят бохуш. Кхин дӀадаьлла Аллахьис, даган Аллахьа дӀабошур бу-кх вай. Будем бриться, ди дукхуна. Босса дӀабаша беза, акхой лех вер вац. Уьш лар тӀе ялийна, шефе дӀабаьшна тӀаккха лар боху бош. Пахан вац кхе. Пахан, Паханов. Чё, язъеш, чё, бро, чё, сообщение язъеш, шу со. Марнаш кхаьбеш, марнашан кечам беш диш, Аллаху кхел лераш, цхьана язйина. О, ахьа ми муха язйина, хӀунда язйина, Аллаху кхел лер муха олу. ХӀунда язйина, Аллахьан тӀера дӀаделла орца яра язйина. Ую! ХӀара ваккха чу бо, паники бо. И, хазна бо. Сталинан хӀума аьлча санна цец бу. Сталин ма вара иштта веза стаг. Тахана Путин ву веза стаг. Местечковый, ницкъ нохчо болччохь, Кадыров ву веза стаг, кхечанхьа хьокхуш вац, а. Будка чуьра араеш, цхьана меттехь хьокхуш яц, хӀара именно нохчашна тӀехь. Хьажа, хӀинца оцу иранчаш бац. Церан, например, яхьа яхьан дог детта. Оцу ХьажцӀе чу цхьа ракета яхийта, хӀун дан деза, ламаз муьлхачу агӀор дан деза? И чуьра тӀулгаш хьалахьан. Короче, или ксерокс яц, ХьажцӀа дуй, хьан телефон тӀера, хьан йоккха ксерокс яьккхина, хьан цхьа чохь пена тӀе дӀа а тоьхна, сурт дуй, ХьажцӀа цу тӀе дийр ду-кх. Картошка олба. А кушло, я что хотела спросить, кушло это имеет отношение какое-то к селению Курчалой? Или это просто похоже? Это село в Курувиденском районе. В какое село? Кушло? Курчали олуш село ю. А, это другое село, да? Да, да, да. Находится рядом с... Кхел яраш. Марха лаьций, аш лаьцна марха. Марха дац дукха ю. ХӀу, вай, хӀара ма йо, спамить еш ву ваьчу. Кхел хӀунда еш? Марха, марха лаьцна, кхел кхайкхош ву вендетта вуй. Вах, вах, вах. Красавчик ву хьуна. Ой, цуьнга хӀун ала деза, ха? Ва алейкум ала деза. И всё. Ва алейкум тебе. Оцу кхел кхайкхош вала, гӀахтан вуно балдитош. Хьара интернет мош вал вала. Да, да, ше очередь да, жу. Ответственная за... Что? ХӀун дина? Ма боьха хӀума я. ДӀаваккха, араваккха чуьра, да. И тайный бракаш исламехь разрешённый ду я запрещённый ду я, хууш цхьа а вуй те уьш, именно тайный бракашах лаьцна? Запрещённый ю. Юха иштта. ХӀун ду запрещённый ю аьлла, олли? А, я дозволенный ю. Ва запрещённый ю, я дозволенный ю аьлча. Я не знаю, как вам угодно. Ну, там ещё спорный ю боху, цул тӀаьхьа он говорит, что это разрешено боху, это не запрещено боху цо. Вот, там Тумсо волчохь хилла йолу мила ю иза? Эльмир, мила ю? Ну, ас и отрывок тешар-кх ас, Вендеттиг. Цхьа эфир чуьра ас вырезать йина. Цо цигахь олуш хезнера суна Тумсос. Запрещённый яц. Тузик, и тӀехь любой хӀуман хьожа йогӀур йоцуш пассажир ву-кх, любой хӀума дуй. Кхуза вай вайна 10 шарахь цу гӀаьскхишна тӀе болх беш, нохчишна и бича баржош. Ӏийна волу. Любой кху дуьнен тӀехь мел долу хӀума дан йиш йолуш ву хьуна иза цул тӀе. Ибрахим, хьуна дагадогӀу, цхьа пару дней назад это было. Ну, цхьа Сайфулла бохуш, цхьа накъост волчу эфир чохь дагадогӀу, цхьа ши-кхо де хьалха дара-кх иза. Хьо а вара цу чохь. Да, да, да. Оцу чохь ас цхьа хаттар делча, ас цхьа хаттар бен цунна делла а ца деллара эфир чохь, хьала а ца вогӀуш язйира ас цуьнга. Оццул дуьхьал суна чӀогӀа ас провокационный хаттар луш ду аьлла. Ша нохчи ма ву шен, и провокационный хаттарш ахь тӀехь луш бу, хьо санна нохчи вац со бохуш, дагадогӀу хьуна со дуьйцуш. Вар, вар, и Сайфулла цхьа иштта кӀорге, короче, и цхьа йолу и пал хуучо, цхьа недалёкий такой. Юха цара, хӀун эр ду, цара переживать веш вара-кх иза, иштта дӀа хьаточара, хӀара ма ала, короче, цара элларг полностью мегаш дара-кх. Ас цуьнгара хаьттина, кхин дукха хӀума дацара ас цуьнгара иштта. Европехь Ӏаш валахь, иштта Европехь шариӀат, лаьа хьуна шариӀат хилийта аьлча, оцу хӀуманна элира цо соьга. Хьо шега провокационный хаттарш луш ву, короче, иштта, короче, кхидӀа я не стал, короче, иштта хаттарш дан, и хаьттира ас. Он так ответ не дал. Короче, ас делла хаттарна реза вацара, одним словом. Чохь хештег ма вац. Кечам беш ма вац. الحمد. الله أكبر. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Вот такой хадис. 3483. Сообщается со слов Абу Масуда Якбы, что пророк сказал: «Поистине дошло до людей из слов первого пророчества следующее: если ты не чувствуешь стыда, то делай, что хочешь». Или, например, следующий хадис, немножко по-другому. Пророк сказал: «Поистине дошло до людей из слов первого пророчества следующее: если ты не чувствуешь стыда, то твори, что хочешь». Странный хадис, то и вообще, к чему это? Рамзан, Рамзан вац, Рамзан, ас дехка основной. Хас чу вон, селхан дар ма, чу сен публикация йир ю сан. Чу аса ца веш, не, хӀумаш да, я, чу ихана. Ой, короче, Азербайджан, ну, а хуй ца арл, вот, барон, а, ца я, шен. Жуьгти болчу а вар, ца лергаш ду, шой аш. Жин метта даьккхи, короче, полный жин, аьрту нецинг жин. Ну, короче, ногӀун эшкал тоьхара аркхош, хьаяьккхина суьйли. Просто, да это не чеченец, это, короче, горский еврей, он это бохуш. Просто, да это абака, суьйли бу, но, чу буя белло комментарий яздош. Ша бусал пидорас хьайна кхетчу чу дош, астагфирулла, ма, опущенныш бац. Хьабаьхка, ва къахьбе дукха, наплывом. Цхьаъ хьалайолу-кх петушиться до. Аьрхоста яшкал. ШолгӀа хьалайолу петушиться до. Чохь яздош, комментареш, вообще эрча болу. Короче, хӀара ша, короче, связки йоьдуш ю кхуьрш, оказывается. Любой хӀара цхьа хаза дуьйцуш яц, царна эшкал тоха болийна хиъна, вообще паники боллорш. Ши ша дара барамаш чух со, иза жуьгтичо шена вовзуш волу. Аса жин метта даьккхина, вукхунна шмара ты, проститутка, вон яьниг бо, чу дечу, дӀа ца воьду важа. Типа, со ара ца ваьккхина аьлла. Вукхунна чу дечу ду. Цара хезна доцург дӀахезина вукхунна, жин метта даьккхина. Йоккха приход яра хаьий шуна. Это, ну, просто хӀоттийна ламаз де ваза. Цигахь урезать еш яц хӀума? Ца, ца, как раз просто юкъара вырезать, да. Короче, жин метта даьккхинчун. Уже полный эшкал тоьхна волу хан яц, и уж метта доккхуш шеггина сел итар юс. Ай, ай. Ай, чи хьадийши ма дийца бах. Да, бах, вообще, короче, хьаха ма дийца. этот исламофоб, как обычно, айт деш, исламофоб хуьлу. А ты чё имеешь против горских евреев? Кыш отсюда, арам кхоьссар из, как курицу. Горский еврей, даже если бы я был, я гордился бы этим, да? Это, ну, хула. Хул еврейшан ала хӀун ду хир? Еврейш дӀаболуш бу-кх тахана. Эш там паспорт далар сан, еврейский паспорт там дезар суна. Валаре суна яхьам хетар дацара, тем более итт маршан хьалха. ХӀара опущенный, хӀара суьйли, хӀара хӀун ю ца хууш, ши. Царал гӀолехь хьолехь хӀума хир вара со жуьгти валаре. Генаш гиний, он тӀеетталуш, цхьа тӀеетташ, дог е доху цара, каш етташ. Иш ю кхорш тӀен. Ша ма яра, хьалатонарш ма яра. Хьажлан, мел нежно ду, ха. В иудаизме своё слово сдержать, это как получается? Это как, на каком уровне? Элька. Ну, сдержать своё слово. Говорите уже, ну, начните уже, ответьте мне на вопрос, если не сложно. Что такое маджаз? Да, я объясню, прежде чем объяснить вам, да, я должен уточнить кое-какие детали. Так как вы сказали, вы в иудаизме, как в законе Моисея, что прилагается человеку, который не сдержал своё слово? Пусть поможет вам Магда или тут Эмма, кто тут и в иудаизме шарит. Вам не ответят на этот вопрос. Не переводи от темы. Может быть, Элька тебя не знает, я тебя знаю 2 года. Ты будешь ходить вокруг и около, ты будешь ёрзать, как лист. Ну, кстати, у Эммы нету знания о иудаизме. Давай к Магде, давай к Магде перейдём, да. Магда, да, что прилагается человеку, не сдержавшее своё слово? Он не ответит. Слово человека считается священным. Да, вот священный для тебя, да, сказано, да. Вот теперь попрошу тебя, Элька, ты не сдержала своё священное слово. Или ты сейчас удалишь этого Вендетта, или же... Я тебя сделаю опущенным сейчас. Да. Не манипулируй. Элька, Элька, это моё место, я решаю, кого убирать, кого оставлять. Элька, ты, извиняюсь, я с большим уважением, но я должен дать определение твоего состояния. Если вы не готовы ответить, пожалуйста, спуститесь, пусть другой человек ответит. Я должен, да, своему определению дать название. Ты шмара натуральная, не сдержала свои слова. Шмара. Вот видите, вот настоящий мусульманин, вот их лицо, вот их сущность, вот их нутро. Поднимайтесь. נו, באמת, אני לא יכול לשמוע אותו ככה מדבר. איך אני אשמע אותו ככה מדבר? אני יכול לשמוע אותו. Это он тебя шмарой назвал? Конечно. Поднимайтесь, поднимайтесь. Вы своё мужское показали, поднимайтесь. Потому что ты ему не дала повода сорваться. Своё священное слово сдержать надо. А кто... Подождите секунду. Вот то, что вы сейчас взяли, меня оскорбили перед всеми, это называется мужской поступок? Вы будете говорить только тогда, когда я хочу. Ваш звёздный час у меня на эфире ушёл. Понятно вам? Элька, пожалуйста. Косметичку свою забрал и дуй отсюда. Твой звёздный час ушёл, к сожалению. Я бы сделал его опущенным во веки веков. Я не нуждаюсь, я сама знаю, что... Элька, я хочу, чтобы вы знали. Кто-то может подняться и мне объяснить, что такое малый джихад, ребята? Вот их истинное лицо. Просто на уважительной форме. Истинное лицо дорогая, мусульман. Смотри, не то что рассказать, тебе только что продемонстрировали малый джихад. Это и есть малый джихад. Я понимаю, просто хочется это услышать тоже конструктивно, понимаете? Истина, смотрите, Позорник, блядь. Тоже, вот второй человек, который сидит здесь, вот говорит, Ещё один опущенный. А, Вендетта, дайте мне, пожалуйста. Опять этот истинно наш Талмуд Камасутрой называет, я его в рот топтала. Послушайте, смотрите, я человек, который здесь сижу и не разрешаю по возможности, чтобы кто-то ваши, в кавычках для меня, священные книги как-то оскорбляли или оскверняли. Вы уже второй раз сюда заходите и вот такое себе позволяете. Это что означает? Это малый джихад, да? И мне кажется, нельзя оскорблять, если там, где вас не оскорбляют. Или я ошибаюсь сейчас? Магда. Какие они конченые, а? צמא לב שזה אשכרה מצווה בשבילם לקלל יהודייה או Вы мне на вопрос ответьте. ליהודי? את שמה לב? זה מצווה, הוא מרגיש שהוא עשה מצווה. כן. את רואה? Они чувствуют, что они мужики, когда они пытаются оскорбить женщину, это показывает их. Но они не мужики, они слишком преувеличивают. Они не мужчины. Человек, вот искренне, человек меня оскорбил только что. Хотя я максимально уважительно к нему отнеслась, подняла. Я на русском это скажу, можно? Потому что для них это святая вещь оскорбить еврея. Он сейчас чувствует реально, что он выполнил заповедь. Посмотри на него, как он радуется. То есть посмотри на него. Ну, не знаю, в чем он радуется, что он ощущает. Актив поднимает. Да, но оставь, давай вот серьезно насчет этого поговорим. Человек пришел, сказал то, что он сказал. Смотри, какая у него радость. Человек в ощущении исполнении заповеди. Вы понимаете, что происходит? И можно врать по религии, делать такия. Да. لباس الجوع، الله لباس الجوع. Балалай, балалай, русско-бедуинская балалайка. Балалай, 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 русско-бедуинская балалай, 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 نعمة الله Балай, Будулай. Да, вообще, совч боцуш, и балбалаш деш, аш канал. Круглые сутки. И вай дойуш куьйгаш баьхна ца беза боху. Вай жима хӀума а кхоьссина, афганчашка, Ӏарбашка дайийта деза боху вай. ХӀорш тӀехьа куьг ца дӀаволу. Мел чӀогӀа хьекъалдолуш бу. Иза TikTok чохь дуьйцуш ду ма-дарра дебилаш гребаный. Иза къамел шайн жоп дала дезар дац моттар ду кхарна. Ва бада, муджахӀидаш дац шу? Ара дала дезаш дац шу, Аллахе дерьмо тӀехула дин йор, вор. Синош охьадахка дезаш ду бохуш ма дийцара аша тхоьга, и муха хуьлу хӀинца? Афганчашний, Ӏарбашний копейка кхоьссина дӀабахийта безаш. А, хьо хьовсу? А, хьо тӀеховшина ду-кх шу шайн афганчашца, шайн Ӏарбашца, общий хьадуьйлуш, а? Бой, бу аша. Ца бой ит вай. Вай дӀабош. Ма ба, и нах дин чуьра эр, Делахь, вон саг ву. Бухари, Муслимс дуьйцу хьашт доцург, ас ца дуьйцу момент. Кхетий? Суна тӀе ма хеттар. Вот тӀаккха аьлла, Ӏад деза соьга, ас дуьйцу ма, тӀаккха Бухари, Муслимс аьлла хьайна, ас ца дуьйцу харц дерг. Всё, тӀаккха чекхдаьлла кхин. Давай, Машка, бутт бу. Вообще, чу детташ дерг ца Бухари, Муслима. Ну, хӀинца бакъдерг дийцича, оха марха баттахь. ЧӀогӀа иштта. Цундела 1 процент хьалаелла сан, бакъдерг деза. Оха баттахь чӀогӀа нежно. Цхьа вообще шадолу, ну, цхьа наггахь дагабен дац, дӀадехкас. Вуьшта чу мел Ӏежина. Шаддеш, короче, дӀадихкина хушар. Шаддеш аьлча дукха деш. Цхьа наггахь, цуг, короче, ну, это, наггахь иштта хила ма хуьлу цхьа. Ошибка хуьлу цхьа иштта. Короче, критично, да, цхьа? дац, къадиннарг шуьгахь доьналла дац, къадиннарг дина, бат Ӏедалца ца долуш. Шу Ӏедалиг довла, кхетий хьо? Я ислам дин дац. Хьо дац, хӀума а дӀайолуьйтур ю, мушрик хӀума эр ю, дӀаяла на. Ас тоттар ю кхо, йола ма, ас ваьза яла, ас хьаяйтина. Шуьгахь доьналла. Ар патриция, прям ты вон. Гусарский мекхаш вахтесен, да? Да, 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 кефиш, набу яббуш. Ас цуьнга чӀогӀа бер Ӏатте. Дела да бер ас цуьнга. Да то дукха сообщени дӀавала Ӏатте сацма. Дела да, со чӀогӀа бале вер вон. Ас хьайн бийд беанча санна дохко воккхур вон. ДӀавала Ӏатте ма йи. Ю, соьга, суна саьчча ю, доьзалхочун угроза йолийла, петух. Хьо доьшуш мичахь ю, хьай, хьо хьан да а йийр бохуш, петушица. Хьай ден доккху йо, хьо пидорас хьан ю, хьан вон хьан чу вала машина чу, вон, вон. ХӀара пидорас хӀун деш ю шу кхузахь, нах бай беза бохуш. Муха нах бай? Дера вон Берлинехь, вон нах бай беза бохуш, общественный меттиг террорист. ХӀара хӀун деш ю шу кхузахь? Дела, ас тӀейогӀуьйтина кхин, миччана ас. Ас дӀабохуш волу лечкъош хӀума дац, ас хӀара Европа тӀарал гаттийр ю-кх шуна Дала мукъ лахь. Я шайн Ӏуьрга дола дийр ду аша ши бӀаьрг билла йолу. Я кхечуьнга дойтур ду вай цунна дола, аша ца дахь. 32 статья ю-кх цунна. Гражданство ю ша, шен ша хьо ара а ваьккхина, цӀа а хьажийна, аэропортехь дуьйна ши шан тӀе хаьий, встретить дӀавигитар ву бохуш, соьга къамел дира. Это, ас и гражданство цхьана метта юьллуьйтур ю хьуна бохуш, Ӏатте дӀавала. Дела да хьуна, со вевза, Ӏатте ма кегаве со, Ӏатте хьоьга хӀумма бохуш со. Дукха ма баьхна ас, мича вешаш вац вообще. ХӀинца хьалаца ши, хӀинца дел доккху. Де дика дойла, де долчохь. Масери, хӀун деш ду шу? Муха доккху шу дахлой? Могуш Ӏай? Масала. Марша вогӀу. Буту, муха, нормально всё? Да, дика, шу дика. Могуш-м дара, пока ца мега, типа, ши дукха беш, пока ца мега шайн бо. Мегаш ма дац. Смиряться, никуда не денутся. Шанса нет. Со даже дуьхьал ваьлча, со дац кхунна догӀу. И бакъдерг, охьатаьӀо ма дац вечно. Да, да, на время можно силой, финансами затмить бакъдерг. Ну, даим латта ма ца лой, охьатаьӀна. Эцу экран тӀе хьадоккхуш, загойчу дац царна. Мозги надо включать. А если их нету, он и нигде не будет нужен. Гуш дац шадерге. Вай ма дийца боху динехь. Вай дин, вай дин, дин чохь дерг дуй, я тӀелаца боху, я балтаца ца еш, ӀатӀе боху шайн истехь, востехь. Нохчи бусалба бацахь, нохчи вац бохуш, иза а ма дийца боху. Нохчи бусалба валахь, вацахь, буддист валахь, нохчи, нохчи ву. Цунах нохчи веш верг бусалба дин дац. Как раз таки бусалба дино нохчи волчуьра дӀавоккху, опущенный ву. Да, да. Вообще, хьо цхьаьна таг ца хета, хьо цу дерьмо тӀе хиъча. Дела, экран тӀе хьаладоккхуш, дӀагойтуш дуй. Хьамми гайчи разница яц. Ай, вевин дӀаваьхчи, там-то оно есть. Так, рассудить ма дези, кхета ма вези, тӀаьхьа ма вези, аьлла лелочун хуьлу. Со тӀаьхьа гойтуш пеш. Конечно, остановка тӀом корта боккхуш ма яй. Давай, давай, дар бохкур бу. Цхьана а вара дика дон ша дерриге. Миллиард ма ду. Миллиардами ахча ма догӀу пропагандан духкуш. Иза-м в пустоту хӀинца дӀагӀур дара церан дон, Дала мукъ лахь. Это ерунда всё, дон. Самое главное, ма, ша дерриге Дела дика ву, Дала ша дерриге къасташ ду, хьо цхьа шина кога царна чу а ваьлла, шоу дац, жов, жов ваьлла, даржа а дина. Хьо хьалаваьлча, там ша дерриге даржина хуьлу-кх, юха цхьана конецера дӀа а долу, вале, хьа, и цӀаналла дӀахӀутту-кх. Иштта Дала мукъ лахь дӀахӀуьттур ду вай, ша дерриге нормально хир ду. Дала мукъ лахь. Другого не дано. Будулакаш шайн будулакаш болчохь хир бу, нохчий нохчий хир бу. В любом модификации нохчий нохчий хир бу. Шайга дӀа а боху, ит шайн Дербенте хьала а боху, цигахь шайн ит халифан йоӀ сагиг далуш, шайн дайша санна дӀа Ӏийчарна, царна дан луш, лахийша. Ит шайн Дербенте хьала а гуллира, цигахь дӀа Ӏийчарна йолу-кх уьш, цаьрга цхьамма дас хӀума бохур дац. Да, да, да. Маьрша бу-кх уьш. Да. Уьш шайна мегаш бац, шайн цхьа маза хийча санна дона, шайна тӀе ца тохийча. ХӀинца хьо кхин салуш дӀа а ечу ракеташ гуш ю хьуна дона, дӀадоладелла хьуна, потихоньку, потихоньку перерастёт дона, тӀаьхьара крестовый поход тӀе а дер ду, кхечунхьа а дер ду. Ӏаршам бац и шайна тӀехь, и ца дича уьш ца мега, цхьа хӀума кӀам локху церан постоянно, цхьаъ кӀам луш. Чешется постоянно. Да, хаза нормально дона, развиваться. Хийла Дела да дона, къийса ма велла дона, и дуьххьалерниг дӀабаьлча дона, и хьан чу баьржина дона, гергара, ца гергара, дукха къийса ма, ас боху, дежиш, хӀумма дина волу саг муха ву, хӀун дуьйцу дийца, гӀазкхи велахь, милла велахь, индус велахь. Вен везаш ву, къа де дан дезаш ду, хӀара хӀун яхьа динарг дӀахӀоттор дезаш ду. Вай, цхьана метте хӀоттийна я хӀоттадина знамение гуш ма яц, ёлки-палки дона. О, цхьа терпение йолуш-м дона. И керста нах боху, хаза нехан санна дона. Нас постоянно цаьргара оскорбление бен, цхьа хӀума я ма яц и в ихнюю сторону. Ша долу цхьа оскорбление тӀехь ду церан кхидерг, важдерг, неверующий, кафири, мафири, эзи, важи дона. Цхьа нормальный дона, международный лексика хотя бы хила ма еза, соблюдать дан ма еза, иза соблюдать ца йо. ТӀаьхьале йо, кхуно хьаьвзина марха ма долий, хӀинца вот дола долуш кхин гена даьлла марха дер ма ду и. Ша долу хӀума ду кхунна дуьнен тӀехь хьаделла, долу хӀума ду кхунна дона. Всё, что тебе надо, ша диге ду кхунна. Пожалуйста, включай мозги, развивайся, живи. Бери, не хочу баьхчунна дайна. А, нет, дона. ЦӀе а хийца еза, тӀедухар а хийца деза, ша долу хӀума а хийца деза, хӀокхул маж охьаяьлла адамах тера а воцуш, хьанах тера ву ца хаьа, хӀун ду ца хаьа, саг кхеравалар бен, шех цхьа кхеравалар волуш санна. Кхералуш верг-м кхералур кхиг хир ву дона, ну, ца кхералуш верг ма хуьлу хьуна, двойне маж елахь. Вай хьал-м дац цхьаннех кхералучохь. Аллахьан дий дӀалучохь ду-кх вай хьал, дин къам ма ду, шен ден докъа тӀе догӀуш ма ду кхаьрга къам. Шен лар тӀе дӀа ма даьккхина кхаьрга, целый къам сместили с рельс, полную свою идентичность. Эдар хӀума доцуш санна, Ӏа тӀе боху, дӀа вистхуьлу. Цу дан суьйли ю-кх. Нохчийн мотт бу чара, цу йоьру шаьш. Ну, давай, бой, хьовш ду-кх вай, аша хӀун бой, аша мел бой. Дела, уьш-м вообще дона, юьйцу хӀумаш яцара хӀума бакъдерг аьлла. Натуральный лайш ю-кх. Хийла гинарх суна кхузахь гӀазкхашна, ну, чӀогӀа подлизываться до хьан цара, гӀийла, дӀавала, дӀавала. Просто инзаре чӀогӀа подлизываться. Лай хуьлий лелкъуш иза гӀазкхашна, Дела дӀа лелкъу кхузахь. Валлахи. А шена кара веана волу бича вела дӀайса, цунна тӀехь чӀогӀа издеваться дона цара хаза нехан санна. Шайн отрываться деш дац. Слабычун, да. Да, да, цхьа слабенький шайн кара веача дона. Иштта цхьана метте нисвелла дона, дийца там, эс бу а, вуй дона. Иза ладона, дерево дона, бруслис ма бахар дона, цхьа карат, вуй, цхьа лодки чохь плыстеш олу цо цуьнга дона, цхьа дечка тӀе буйнаш беш, дерево сдачи не даёт. Ас бо цо сдачи ма ца ло дона, пятый этаж тӀера ваха васе цӀара вали дона, я тебе покажу дона, дона. Эцун туха, тӀаккха цара хӀун до хьажар ву хьайна дона. Цара царна делан баса, хьо да, сдачу не даёт тебе это. Чё ты там? Тесар бечу там. Иш вообще юьйцу хьакъ йолуш хӀума шацара. Бан бу царна юкъахь догӀу цхьа более-менее здравый нишам хир бу церан. Но их мало. Уьш шаберш дӀа ма баьхна дона, уйор. мел бу цига 200 тысяч бахкис шайцани кхин хьабахкина, иштта переселенные, настоящий суьле ба ма бац уьш. Это там, они даже не поймёшь, что. Том хала боху, это брод. Они там переассимилировались миллион раз. Цхьа хромой Тимур вуй, мила ву, оцунах отступать деш, баккхийчара дуьйцуш хезна суна, говр жижиг дац, иза лаьмнаш тӀе гӀора а доцуш, иштта лаьмнашка хьалабиллина отступать до того вуьйш, и саранча санна дукха болуш, уьш байа ца ларлуш, иштта кӀелхьарбиллина, дисина, цхьа зим более-менее шадерш, в основном, дац, Кавказехь вай ду, кхин ва ма вац цигахь цхьа а, ша веге там 300 раз переассимилированный. Хоть болу ца безам, и ма буьйцу, и вай охьа къурца аьлла цо, и хребет как то къом, и империяш мел дукха ягата. 729 года, 150 лет вообще юха бовш болуш лета уьш. Это 40 штук асхьаб Дербента лаьцна, вай дайшка, короче, дӀакъежина цигахь. Юха хӀара, короче, империя, юха османцы, дукха, просто ада дукха, персидский. Это, страна волков аьлла, юха вай махка бац, вай полностью обозначить, персидский карташ тӀехь, берзлой мохк. Это, вот, гӀад амал деана, тӀелеташ, нескончаемые войны. Ну, хьо юххьайча, цхьа зиммара, чу оьхушара, боьха мел дерг дуьйцуш хезаш ма бай, гуш ма бай, хӀара менталитет, хӀара менталитет, там цига вообще яц хӀара бытность гуш ма яй. Цхьа зимма юххьа хьовсийша, Дела да, со мила хилла теша? ХӀара ду. Со мила хилла теша? ДӀахьажахь, ёлки-палки, хьо ледара ма ца хилла, хьо законно ду. Веками, веками ду, древний, древний ду. Ша массо а агӀор плюс ду-кх цигахь, минус цига вообще дац даже. Малость дац цигахь, хьуна легче карор доцуш ду, минус ду. Ша дика при плюсе ду, Ӏаш долу къам. ХӀара движение ду, дӀавала вообще оццулц. Дела да ду, цкъа жизни ма ца моттара суна, иштта и хӀумаш ду эцциг зе ду. И бадигала вообще ду, даже бала хилла ма бац. Бакъдерг дӀабаха, ас хьоьга Дела дӀабаха. Бала хилла бац, но хӀинца ша дерриге выплыла, ара бакъала ду, ни в бытие дӀадуьгуш ма ду, с корнем бу воккхуш ма ву, я узбек вац хьо, я араб вац хьо ду. Обыкновенный ду, чисто 100% тӀетоьхна зорба йолуш лай ву-кх хьо. Всё, араб ши лай ву-кх хьо. Абу Масо. Аллаху алхамду. Аш вогӀал, Абу. Тальхи и мила ву? Мила ву Абу Тальхи? Абу Тальхи, пайхамар уггар любимчик ву хӀара. Хаза стаг хилла хӀара. Сийсара, но, Ӏармат мо, Аллах мостагӀчо. Со, короче, хьалабо ваккхи, бусалба вац шуна бохуш ду. Чохь бусалба нах бан баца хьалабохуш хаттарш ду. Цу чу вуьйцу тан такие еш хӀара халат вех, хӀара цӀий а тиллина, хьалавахана хьалаваьккхина, цхьа шаьхьадеш чу тоха хиира со. Это мой друг, он не мусульманин, боху писта, де гучувоккхуш ву со. А, цундела хийцина а. Такие я. Поплатился, да? Хьал ца ваккхар, бусалба ву ца аьлча, мусульманин ву аьлча, и бан хьо. Ша мукъаш догӀийла шу массо а. Дела маршалла хила, Булат. Маршалла, Булат, маршалла, Левика. Маршалла, Буту. Ар светофор хьалата, ар тета йире шу массо. Пробкашка, пробкашка ву со, Буту, рейс тхош. Хатар, хатар, Булат. Албуракъ тӀехь ву хьо тӀаккха? Албуракъ, хӀара сан скорость делахь. ХӀинца дӀакхаьчча хир ма яцара. Сих вогӀун вац, гриб дукха кхоллуш, цхьа дакъаделла доцу, луьйгуш лоцуш. Гриб кхалла деза нечётный, кхоъ я пхиъ, я цхьаъ, да, ну. Иштта сих вогӀун войтуш, хӀума ю цунна кхоллуш пайхамарс лелийна. Хьан ца зуьйву, цхьаъ ваьккхина. Будто тебе не кажется, что надо ввести новую измерению мощности мотора не в лошадях, а в альбураках, а? Грибах и альбураках. 50 альбураков сил бо. А, да. Говр хӀума юцург ма ю, за одну ночь дӀасхьа ца вахана и туда, и обратно. Одну ночь, мичахь мотт, цигахь висина велира и. Дера, ти альбуракх юха а вех бара. Цига буй санна дац, и мотт буй, я тӀера хьалагӀаьттина ву. И шелбелла бацара боху, хьан вогӀун вогӀуш уже. Ты куьг дилча хӀокхунна, хӀара вижина Ӏийна бо, маьнга бовла бара боху хӀара, юха хьавеачи, гон. Мемento mori. Так там видно скорость света или звука. Что быстрее, звук или свет? Измерять деш, хӀума юкъа яла иза юкъа. Муха измерять деш? Пока измерительный аппарат. В 7 веке оццул технологиш йолуш, почему они ждали, пока этот Форд не создаст машину? Доккхум дукъ, а? Форд, наха тӀе цхьа гӀу, цхьа, наха йоккхуш йолу туалет яьккхина елара, цхьа гӀу, цхьа туалет, 63 шарахь. Форд, ну, хӀун ден? Заза, марша йохийла, марша дохийла массо а. ХӀун деш, Заза, мо я чуть занята была. Тоже занята, вот зашла, думаю, как тут поживают. Со, кхетта, все проснулись, поэтому молчание. Никто не заходит, никто не спорит. Да, мало людей бывает что-то у нас днём. Будущее долча. Я вчера были ливни, страшные ливни, шертха. Утром встаю, лоду дилин. Эти все ливни, эта вода заморозилась, и сверху пошёл снег, представляешь? ХӀара март чӀогӀа боьха адам ду хӀара март. Такая сволочь это. У нас тоже слякоть, здесь тоже дожди были. Сейчас солнышко выглянуло, нормальная погода. И что самое интересное, когда выглянет солнышко, кажется, что уже всегда будет так. Когда начинается дождь, кажется, что он никогда не прекратится. Доккхум дукъ. И шийла тӀейогӀу цхьа де далахь. Всё, хӀинца дисина даьлла кхара, иштта цӀа йохлур яц олий хета. L'amour ne me laisse jamais, il me fait mal nuit et journée. Je rêve de venir près de toi, de vivre heureux toi et moi. Malika, tu plais à mes yeux, mon cœur t'aime. Malika, viens avec moi, épouse-moi, Malika, Malika. Malika, tu plais à mes yeux, mon cœur t'aime. Malika, viens avec moi, épouse-moi, Malika, Malika. Chaque pensée revient vers toi. Même la nuit, je pense à toi. Même de loin, je te vois déjà. Mon avenir commence avec toi. Malika, tu plais à mes yeux, mon cœur t'aime. Malika, viens avec moi. Épouse-moi, Malika, Malika. Malika, tu plais à mes yeux, mon cœur t'aime. Malika, viens avec moi. Братишка, иза французский мотт ма яра. Viens avec moi боху, это, Малика, viens avec moi боху, Малика, иди ко мне боху. Дукха. Дукха, дукха. Иштта хӀума ду-кх аьлла. Французский мотт яра он. Ю, французский мотт ю иза. Ас просто кхуза меттина, кхузахь адам алсамо тӀекхетта кхин французский мотт лекхача. Так, кхин цхьа проверка хьайта веш, Люка. Ярый будулайкаш бац, уьш буй теша кху чохь хьажийта. Буддист мегар бац, братишка. Буддист бохучохь. ЧӀогӀа хаза эшар яра Рамштайн, Аллах реза хуьлийла хьуна. Буьйсанна базехкаш, дуьнен чу девлла тхо, Ӏуьйранна лоруш, тхан цӀераш техкана. Эрзони бандашкахь наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Эрзони бандашкахь наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Халкъана, махкана наноша хиллина, цаьршинна эшна чохь майра дӀахӀиттина. Ламана лечарчий маршонехь биллина, халонех, бохамех курачех биллина. Мокхаза ламанаш даш хилла лаларах, дахарах Ӏийсанех яхь оха далур яц. Бос хьаьжа лалахка молханах делхара, эша сигахкана молета делхара. Бос хьаьжа лалахка молханах делхара, эша сигахкана молета делхара. Оха а цхьанненна арбелла сарца дац, Ӏожалла ямаршо шиннех ца яккхур ю. Ийжарша тхан чевнаш эшашна ерзайо, хьомсарчу бӀаьргаша хьуьнашна гӀиттадо. Мацалла кхузадахь, орамаш гур ду, хьогалла кхеш хьарздахь, бехатти мира ду. Буьйсанна бозехкаш, дуьнен чу девлла ду, халкъана, махкана Далла а муьтӀахь ду. Буьйсанна бозехкаш, дуьнен чу девлла ду, халкъана, махкана Далла а муьтӀахь ду. Шиъ минимум арамаш кхин кху чу. И эшарш ма хезна, мел дукха ай, зая. Дела, эстер и, ой, и, ла илаха бохучу лел дӀадаьккхина чӀогӀа. Правильно хета суна. Уьш доцург дарий, эссе тоьхна. Маршо хезар, хӀун деш, могуш горат? Семейшай могуш горат вуй? Дела маршалла хилла, Дела маршалла хилла. Аса мара вай локхуш йолу гимни дуй, совнах долу хӀуманаш дӀадаьхна дуй чисто. И гимн дуй. Цхьа меттехь цхьа хӀума дийр. Меттехь цхьа хӀума дийр дара, нашид диллина чу бохкуьйтуш, юха хӀара тӀе юьллуш бовдуьйтуш, юха нашид диллуш чу бохкуьйтуш, бовдуьйтуш. Ветеран, хьан дика спорт хета нагахь вуцарг. Делахь, ветеран, дог кхета вара дара, жима дог кхета вара дара. Чохь кӀордийна хьуна суна и дан ма алахь иштта. Чохь йолу проблема йоккха ю арахьчул а. Ну, хӀун дара, цхьа нохчийн къонах вуй, цо иштта цхьа хӀума дича, хьеха а дуй, хьехор а ду. Дела царна цхьа эхь хета хӀума дуй, цхьа нохчичо хӀума дича, и нохчи вуй хаийта дезаш долу хӀума дац, дан яц а дуй, иштта яьнна нашид ца хӀотта. Нохчи ву и динарг, нохчийн махкахь валахь, мичча валахь, нохчи вуй хаийта, и нохчаллин реклама яйш, таппале тӀе а цхьа нашид хӀотта, дойу. Я понимаю, цхьа кхечо деш хилчи, нохчи бу-кх и деш. Иштта, цхьа дуй, и нохчи иштта дойуш ма ду кхара. Уже голубой, это уже больные люди. Любой хӀуманна. Я, цхьа юмш хӀиттош, да. Ну, шен и динарг цхьа нохчи чохь я нохча дӀаде, цхьа хӀума дина, цхьа нохчо шен дӀакхоьхьуш волу стаг вац те, иштта цхьа зелим бусулба вацара. Цо и бусулба вар вацара, хьан хӀун бала бу, нохчи вара и стаг. Бусулба, цхьа обязательно тӀе а цхьа бусулба вацара и. Вай, и бусулба хилар ца хилар хӀун бала бу, нохчи хили, вот и нохчалли тӀехь а дуьйта, и зелимх. И бусулба дин даржо гӀерташ елла а вацара. И хьалхара нах дин даржо гӀерташ елла а бацара. Иштта юкъара хӀумаш яц. Хаза дош ала, меттиг юьтуш яц кхара. ХӀунда ца юьту? И нохчалла боху мел ю меттехь бу. Европе яхчи болх беш. ХӀара гезари нохчалла бех ю кхара. Кхузе яхчи и нохчалла бех еш ю кхара гезари дац. Хаза дош ала лур дац. Лаам ца лара ара. Ветеран, цхьа любой, цхьа безаме нохчий, цхьа ситуаци, цхьа хӀума хилча, ас тӀехьа и включить дича, и сразу и арабо, и йохкайолу, и назмаш, да, ас дӀадолало кхунна церан, и просто нохчий маттахь микаш дац ма бахкара. Нохчий маттахь микаш дац. Переключать йо-кх ас и дуй там, хӀара хӀун дермо ю аьлла, дуй арабский. Хьайн къоман хӀуманца царна дӀайоьдуш, эс тӀехь цхьа эшар а хӀоттий, дӀаяхийтахь и сийлахь хир ю кхунна. ХӀара Ӏаьрбо хӀума а хӀоттийна, дуй там. Нохчийн сий муха хуьлу, эца наха лардеш ца хилча, и вай дайша хьакхехьнарг дӀакхехьа нах ца хилча, бац иза. ХӀорш ма яц, дайша кхехьнарг дӀакхехьа, уьш бусулба бацара, царна дин довза а ца довзара. Вайн ца довзаре, хууш ду. Де ду. И моллан мел дин довзара а хаьа. И молла даиман тӀе кхойкхуш вара шуна. Ӏедална тӀе ваха везаш вара шуна иза эцу хений. Сан 10 шо долчу хений хаьа шуна. 10 шо кхачале гергара стаг молла вара. Мел гергара ву дуьйцур дац, молла вара. ТӀаккха суна тхан дас дагадогӀу, соьл воккхачунна, тхойшинна, и Ӏоран, иштта тӀе а вахана, и еша, и Ӏаморг, 100 рублей эцу хенахь дукха ахча ду. Со жима ву эцна, соьл воккха волуш. Цо Ӏамадо, цунна 10 туьма ло, 100 рублей эцна дукха ахча ду. Сан эцна 10 шо а дац, цо ма дац. Эцна цхьа хӀума ду бохуш делара вай. Ца довзара. Дойзна-кх вайна. ТӀаккха дойзучу вай ца догӀий, хӀунда аьлча хьан нохчаллий ца до, Ӏаьрбошна микаш дуй, нормально. Юмаш церан дош ду тахана, царна ямартло теш бехк бу, микаш ду. Нохчаш ца микий. Цундела вай хӀума дац. Царна как раз церан дин ду-кх. Церан это ихняя история. Шайна микаш дерг дӀаяздина-кх цара цига. АллахӀа хӀумма а ца язйина, наха язйина ду и. Наха язйина ю. Шайн маттахь дуй, шайн долумаш ду цара язйина. Церниг бен нехан кхин хӀумма а язйина а дац, царна микаш дерг. Ну, нохчичун шен дойту, шена ца меги хаьа. Ну, цхьаболу юкъехь, цхьаболчу дуккха наха вайна юкъехь бойла-кх уьш, микаш ду, нормально ду бах. Цара и дийр дуккха дала, да дина цара. Уьш вайна гаггина. Цара вай юй Ӏажа а хӀиттийна, цара вайна сингаттам а бен, тӀом мел дерг, уьш бу-кх вайна тӀехь бетташ хӀинца маса. Уьш бу-кх вай, уьш бахьана долуш ду-кх уьш. Юкъаметтиг цара йохийна ю шуна вай. Нохчаллий тӀехь волу, шен нохчалла хила кхук долу стаг, эцу шина нохчичо, нохчи ду, цаьршимма хӀумма а къуьйсур доцийна бац суна. Но бусулба стаг волий цу юкъехь, ахь къуьйсур ду, кафир ву, хӀара ву ахь, АллахӀ бохург ца дой, хӀара дуй, важа эккха дӀадолур ду. И нохчи ву бохуш верг варий, цунна тӀехь хьан хӀумаш дита а деза, мунафикалла ю, хӀара ду эр ду. ХӀунда аьлча важа я, циге а йохь, Ӏаьрбо коч а йохь, маж а йохь, тӀехь турси а йоцуш, цигара хьан вогӀур ву? Ша цига Ӏаминарг, царна юкъа лелийнарг Нохчийчу даржо хьан ву, иштта чу деана ду-кх вайн. Эца юьйлуш, ша цига, эца Египте, Сири йолу юьйлалла елча, иштта чу еана ю кхара боьхалла. ХӀинца ма-дарра девзина-кх, ма-дарра девзича, хӀара Делера хуьлийла дац боху. ХӀара АллахӀера хуьлу, но Делера хуьлийла дац. ХӀара дермо бай хуьлийла дац де, нохчий гӀиллакхе даьхча вообще цхьана метте ду, цхьана угре дӀахӀоттийна дита мегаш хӀума ма дац. Массо меттехь хьажа йогӀуш ду кхара. Бехк ду. Иштта ала дагадеана цхьана хӀуманна тӀехь воьлуш вара со, ветеранахь аьлча. Бакъ ду хьуна, цхьана меттехь чохь дита мегар долу хӀума дац кхара Нохчийчоь. Массо а меттехь хьажа йогӀуш хӀума ду кхара. Иштта положение ю-кх, Нохчийчунна хаа дезаш хӀума ду кхара. Ӏаьрбо-м Ӏаьрбо хӀума дуй, нохчий хӀума нохчий хӀума дуй, сийлахь дерг дуй, къаста а дина. ХӀума дан дезаш ду кху хьокъехь, тӀелаца хӀун ду и, бусулба ву аьлла тӀелоцур хир ду цхьаболчара, нохчи ву аьлла тӀелоцур вукхара хир ду и. И иштта положение ю-кх. Нохчи вуй, бусулба вуй, или бусулба вуй, нохчи вуй бохуш долу хӀума. Вообще. Бош доцу хӀума ду и. Боша юкъа зулам деш долийна хӀума ду и. ЦӀаллиг цхьаъ а ца хуьлу нохчий хӀума аьлла. Дин юкъа а дуьллуш дуй, эцунна царна сравнивать деш дуй. Дин молла хӀара, хӀара шобла дуй. ЦӀаллиг цхьаъ ца хуьлу нохчий дустуш шайн гӀиллакх-гӀуллакх царна, хӀара Ӏаьрбо яхкаелла. ХӀума дин ду бохуш йолу хӀара. Цундела хаа дезаш ду, тахана-м иштта ду хӀара, да. Но хӀара зама йогӀур ю Дала мукъалахь, иштта дуьсур долуш хӀума дац. ХӀокхарна хаьа, хӀокхарна моьтту, таханлерчу денахь вай большинство дуй, вай охьатаӀийний, хӀара орша хӀун аьллачу Европе дӀахьажийний, они выигрыше аьлла дуй, хӀокхарна шайна хеташ хир ду и, цхьа план йолуш хир бу хӀорш. Но хӀокхарна хаа дезаш ду. Шуна хаа лишний, нохчий Сибрех мел къиза хан йолчу хенахь, нохчий Сибрех бахийтина дуй, цигара цӀа баьхкина дуй. Хаза всё равно шой гӀиллакх-гӀуллакх тӀехь дуй, дӀа а хӀиттина дуй, хьабаьхкина бу хӀорш. Таханлерчу денахь хӀинца шу хӀара бусурба дин ю бохуш, хӀара дермо юй, арабский идеология дуй, нохчий чу а еана дуй, хӀара хаза ду, хӀара нохчий гӀиллакх-гӀуллакхца дохуш ду бохуш дуй, аша пичаш буьттина. Таханлерчу денахь хӀара гучудаьлла, хӀара вообще адамалца, нохчий гӀиллакх-гӀуллакх царна никогда хӀара дохуш доций, хӀара хӀокхеран пайхамар а хилла, и массарна а тӀелеташ дуй, миска нах а буьйцуш, лелла юй хӀара дермо гучуяьлла тахана. Тахана хӀинца шу хӀара къайладаккха кхераш ду шу. Ну, в любом случае, шуна и къайладаккхалур дац, хӀунда аьлча хӀара тхуна хиъна тешар шу Ӏаьрбо махка мотт царний, хаарца, билгалдаьккхина тхуна хӀара. Шу хӀара дерриг Делера доций, хӀара шуьца идеология юй, арабский дуй, там ницкъала царна шайн Ӏедал дӀахӀотто дуй. ХӀара цхьа яра, хӀинца шолгӀаниг ю. رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن، أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم. Локация одно и то же. Какая мерзость. Единственная надежда, и дахьар гайтина йолу видео, мизгинка йолу, иза тӀаьххьара чу кхуьйсина, то, что люди идут на поправку. Иштта дац нохчий хӀума дуй, и тӀехьа и Ӏарбой дуй, дермо хӀоттий, иштта йолдоккху цара долу хӀума. Шайн цигахь цхьа эшар хӀума, цхьа къамел хӀоттий, нохчий хӀума царна дӀадахийтинехь дуй, сийлахь хир дара. Но царна ца хаьа хӀара яхкелла Ӏарбой хӀума дуй. Миталлик цхьа приветствовать деш доций. Ца кхета цо хӀара. Ша нохчий ву бохуш дуй цхьа. Нохчий хӀуманна дог лозуш волу кӀант вуй там и. Цхьа видео яккхий, эцу тӀехьа и дуй Ӏарбо хӀума а хӀоттий. Хьайн ден дакъа текхаде ахьа, хьайн нохчий хӀума хӀоттаде эцу тӀехь дуй, и Ӏарбо яхкелла. Хьуна цо хӀун юьйцу а ца хаьа, цо хӀун боху а ца хаьа, эцу тӀехь хӀун юьйцу а ца хаьа, там это. Хьайн хӀума а хӀоттий дуй, хьайн дика далахь, вон далахь дуй, нохчий цӀарца хӀоттийна ма юй ахьа эцу тӀехь, нохчий хӀума а гойтуш, нохчий муха эр ду цунах, знакаш, отличий гойтуш, ахьа и видео еш елахь, какого чёрта ты это говно там арабскую там назмаш тӀехьа хӀитто ахьа это? Цунах ца кхета. Хьайн нохчий хӀума дуй, дика далахь, вон далахь, хьайн нохчий хӀума хӀоттаде эцу тӀехьа, хӀара арабский дермо ца хӀуьттуш дуй. И каждому, и хӀиттош болчарна дуй, это пример ю-кх и. Иштта тхуна хета, суна хета, в любом случае. Я вообще и арабский хӀума, и назмаш хуьйцуш кароьлча, хьайн ворхӀе Делан неӀалт сеттий, ас неӀалташ кхойкху цунна. Царна а хаьа, со санна болчара, кхечара а кхойкхуш хир ду-кх царна и неӀалташ, нах йоцу хӀуманаш ю шу. Борш йоцу, арабовла, кхоха а дахана дуй, тхан цхьа хӀункхур детташ, церан хӀуманаш хьа а лаьцна дуй шуна, шу ахь, вообще ахь хета а ца хета шуна, шу нах я яц бу. Цхьа жима адамаш хила лууш, цхьа жима боьрш хила лууш, цхьа мара арабо хӀуманаш хьа а оьцуш. ХӀара хӀун ю аьлла, арабо хӀуманаш хьа а лаьцна. ХӀара тема вообще нах яц шу, блин, там, и арабо хӀуманаш хьа а лаьцна, цунна тӀаьхьа а хӀиттина, и хӀума лелош. Суьйли ю-кх шу натуральный. Суьйли кхеш ма хера. Дала везийла, Дала везийла. СогӀийла. Рамштайн, 3541 хьадис деши яц, а? 3000, да? 541. И печать, хӀун печать иштта ца юьйцург, печать. Бухари вуьйцуш хир ву-кх, во? Во, во, во. Мила ю иза? Суна дагадогӀуш и ду, сахсал печать яц цунна цигахь хилларг, и пророк ваьлла. Уточнить дан везаш, точно даг ца догӀу суна. Ца кхета со и печать, и хӀун боху деш. Типа ожог санна хила или муха хила деш печать? إنا 3000. Юхалан, юхалан. Кхузахь с арабского перевода ю шуна, хӀунда аьлча вукху меттехь просто печать аьлла ду, а кхузахь дальше идёт. Короче, полностью дӀадоьшу ас хӀара. Сахих Бухари, 3541 хадис. С арабского перевода хьаьжча. Мухаммад ибн Убайд Аллах передал нам, говоря: Хатим передал нам со слов Аль-Джуайда ибн Абд аль-Рахмана, который сказал: «Я слышал, как Ас-Саиб ибн Язид сказал: Моя тётя привела меня к посланнику Аллаха, САС, и сказала: О посланник Аллаха, мой племянник упал. Он протёр мне голову и помолился о моём благословении, совершил омовение, и я выпил воду, которой он омывался». Короче, царство вообще омовение, ну, кӀант вай дӀа мел лайхи. Затем я встал позади него и посмотрел на плечи, ну, букъан тӀе. Так, дальше тут у инсайла пишется: кольца между его плечами, иштта цига тӀе жакъи. Ибн Убайд Аллах сказал: «Кольцо похоже на кольца лошади между её глазами». Ибраим ибн Хамза сказал: «Как пуговица кольца». Походу, цхьа родинка санна хӀума хилла цунна цигахь. И хӀун боху, что это значит, ты думаешь, примерно, твои мысли? Ну, скорее всего, родинка и ца хуьлу. Родинка побольше размера. Я вожа и Ӏаьржачунах хуьлура. Бородавка оцунах хуьлу. Ну, и цхьа, типа, цхьа печать ю аьлла, вот, впервые я такое слышу вообще, что якобы цхьа какая-то печать была на теле, аьлла, дуьхьал хезна суна цкъа хезна дац. Даже дуьйцуш хезна дац, цхьаммо цкъа. Суна хезна, хӀинца просто точно даг ца догӀу, но суна насчёт печати, цуьнан бух тӀехь хезна. И, скорее всего, это была просто родинка. Я бородавка. Мухаммедан ала гӀерташ дуй шу? ХӀаъ, цунна букъ тӀехь. ХӀаъ, да, суна а хезна и цунна букъ тӀехь печать хилла, хӀунда аьлча кхаьхьа. На самом деле хилла дац, дац и? На самом деле, хилла ца хилла хууш дац, просто хӀинца кхеран стихаш чохь яздина долу хӀуманаш дац, уьш разбирать доккху. Да, цунна тӀехь муха хуьлу и там это, жим бер тӀеиккхина йолу, и хӀуманна цхьаьллиг цхьа адамалла долуш хӀума ца хилла и там, и жим бер даккхийна йолу, дакхош йолу зуда яйтина цо, цо ца лелош хӀума ма ца хилла. Оказывается, вайна вийцина волу дуй, пайхамар дуй, и аьттехьа а ца хилла и. Вайна вийцина волу цхьа пайхамар, цхьа нохчий пайхамар хилла вайна вийцинарг. Арабский дуй, дерьмо хилла, да, оказывается, спустя там 50 лет я узнаю, там это ж дерьмо, там этот, который там никакой там нравственный дуй, цхьа нохчий хӀумал дуй, цхьаьллиг цхьа шу ца хьакхабелла цунна дуй. Таханлерчу дийнахь нохчий цунах тешаш дуй, там, вай лар тӀехь да дуй, вот. Пхьармато сайга хӀо чохь дуьйцуш хезаш дуй, там это проверить дина. Да, действительно, иштта ду. Цара шаьш яздина а ду. Они отрицать деш бац уьш, ерг дерьмо дуй, там это. Царна и мел йоккха истори хета. Нохчийчунна это дерьмо хета, и хӀунда аьлча нохчий гӀиллакх царна йохуш дерьмо яц хӀара. Но Ӏаьрбий хӀуманца царна дуй, йоккха дуй, истори ю и там. Им это кажется, что они къаьхьа де. Нохчашна и пайда боцу хӀума дуй. Цундела нохчаша тӀе ладогӀа. Ӏаьрбо хӀуманна дуй. ТӀаьхьа ма хӀитта, оьшуш дац. Ӏаьрбо хӀума Ӏаьрбо хӀума ду, нохчий хӀума нохчий хӀума ду. Шайн хӀуманна тӀе а хӀоттий дуй, шайн хӀуманна царний дуй, дӀадаха хьовса. Ӏаьрбо хӀума уьш 500 миллионаш бу, нохчий цхьа миллион бен бац. Шуна оьшуш дац Ӏаьрбо хӀума дуй, цунна шу нах ца хета, церан хӀума хӀума яц. Церан хӀуманна тӀе а хӀоьттина шу гена дахлур дац. Шуна хетачу, уьш 500 миллион бу, вай церан хӀуманна тӀе а хӀоьттина, нас признают там это одно единое, там это исламский умма, ха-ха. Шу исламский умма цара тӀелоцур дац, хаа дезаш ду шуна. Вы всегда останетесь цыганами. Чеченские цыганями будете оставаться, или там это пакистанские цыгане, дуй там, потому что в Коране прописано там это, араб выше другого. И шуна дицделла дац. Ӏаьрбо воцург дуй, цхьаьллиг цхьа хӀума дац. Нохчий, кто бы ни был, араб выше всего. Сосед Линский вот это дерьмо же вам говорит, там хаа дезаш ма дуй шуна это. Кто бы ни было, ингуш, чечен, там это араб выше всего. Делахь вац араб, блин, я вертел на одном месте. Араб для меня не выше. Я это говорю. Каждый чеченец это должен говорить, должен сказать. Сосетлинского там на одном месте держали, и его, и кто это ещё там? Нохчий хӀуманна тӀекхоьдинарг дуй, всех там держали в одном месте. И вместе с Мухаммедом. Мы это так и должны говорить. Нохчий хӀума сий тӀекхоьдина долу адам дуй, шайн ден дакъа текхадойла аша. Да, цхьаболчаьрга акхаш ду, но всё равно мы будем говорить, тхан некъ, гӀирс бац, аьтто бац, но у нас есть язык говорить, сказать. Вай иман бохур ду Дала мукъалахь. И дуьненахь дӀахоуьйтур ю хӀара дерьмо ю, арабский идеология. ХӀун ю, яц, муха ю, какая она там, это, для человека там это приносит благо, и долу ма дуй, дӀа а гойтуш дуй, дуьйцур ду-кх вай. Дала мукъалахь. И хоуьйтур ду тӀекхуьуш йолу поколение юй, чтоб они потом это нас не обвиняли там, да. Иштта положение ю-кх вай тахана, ситуация. Тхан ваша дайша тӀелаьцна хӀуманаш ду бохуш, иштта къамел ма дой хӀинца. Таханлерчу тӀекхуьуш йолу поколением дуьйцур дац хьуна, тхан ваша дайша тӀелаьцна ду аьлла. Тхан ваша дайша и ни хрена тӀелаьцна дац, хӀара дерьмо дуй. Они об этом говорили, вот видео, доказательства. Это когда-то в 7 веке какой-то идиот там это что-то говорил. И наши там в то время старейшины не понимали там это, что делали. Но пришли другие там это, сказали: нет. Нохчи, когда узнали, что это арабское, никакое отношение к чеченству не имеет, там мы отказались от этого. У нас есть это, будет доказательство. Будущее дуй вай, тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхьенна дуй вай, некъ битина-кх дуй, чтобы отказаться, что тхан тӀаьхьено, тхол хьалха дӀабахана болу тхан дехойш и тӀе ца лаьцна аьлла, вай битина некъ бу кхоккхахь, Дала мукъалахь. И тӀелоцур болчу, чтоб для них там это проклятие будет, что это арабская идеология дуй, нагахь санна тӀехӀиттина уьш дӀагӀой, Дала диканчу ма кхочуйла уьш, уьш кхочур бац. Они всегда будут убытки оставаться. Шен къоман хӀуманна дӀа а тесна дуй. Шен къомаца догӀуш долу хӀума дуй тӀе а лаьцна. Сийлахь долу шен хӀуманна дуй. Хаа ду-кх шуна. Звали Подожди. Абдулла ибн Аб Рамштайн, Рамштайн. 3531 хьадис. Хьажа. Дехк ма ду, цу собар делахь, хӀара хьадис копать деш вара со, важа дацара печатех лаьцна авар. Короче, йоккха кхин хьадис а ду, хӀара вокху шайхо объяснять а ду, йоккха ши видео чохь. И он приводит дополнительно вот этот хадис, где указано то, что и форма ю цун букъ тӀехь хилар, как красный вздутие, да, цхьа кусочек мяса, скажем, да, дополнительно букъ тӀехь хилар цун, немножко по левую сторону на плече. И в форме яйца, цхьа жима, да, короче, иштта цхьа тӀеяьлла хӀума хилар цун цхьа шишка санна. И это восприняли как печать пророка. А так у них печати бывали, да, у пророков других тоже? Или только у него такая печать была? Уьш пророкашна скопать до вала, дукха дахлур дуй. ХӀара цхьаъ музамам тӀе шу пока что. Его. Не, иштта, примерно хоьттуш вара со, иза ца оьшу копать там, так, ну, ца хаьа, уж и не надо лезть даже. У Горбачёва там это на лбу, там это чуть выше было тоже пятно там. Да, да, и чёткий печать, къамел долуш. А проблема йолуш хӀума дац, что это. Но отношение, если сравнение имеет Горбачёв, это с Мухаммед, но Горбачёв не был педофилом, там, как Мухаммед, который женился там, это, на 9-летней Айше. Иштта юкъа система, дуй положение. Можно сыграть с этого там. Для чеченца это вообще подумать, то время, какая это удар, там, пришёл бы он в Чечню, сказал, там, это моя жена, там, это маленький ребёнок, там, сразу бы его там Женился, аьлча, цхьаьна нийса кхетар вац, он её там изнасиловал. Ма-дарра дӀаала, чтобы люди понимали, о чём идёт речь. ХӀунда аьлча юха дӀабуьйлу. Ну, он женился, как бы, но ничего не делал с ней, пока она не повзрослела больше, и сказканаш чекх ца долу. Он её в 9 лет изнасиловал. Давай, я у её родителей, на кровати её родителей. Со всеми деталями вада исиш бая, бро. Да, ма-дарра дийца дезаш ма ду иза. Нийса бах, нийса бах, дийца веш. Ца дийцича, иштта хьан положение хьакхочу вайн. Да, иштта ду-кх, борш доцург ду, и нийса дӀа ца дийцича ду, вайнаш кхета а ма ца кхета ду. У его родители ду хьажа. Мел борш доцург ду и. Стунде, прикинь, и жима беран тӀе иккхина-кх и олуш там бацахь, цунна стунде. Вай, нохчий хезаш болчарна дуй, хаа де, шу нормально адамаш да дуй, эцу мудако лелийна долу хӀуманаш дуй, там, это, шуна муха хета и хӀума? Нохчий дуй, хьекъалца, кхетамца дуй, там, дуьсташ доладелча дуй, эц мудако шен стунде чохь дуй, и хӀума лелийна аша. Шуна муха хета и? Нохчий кхетамца дуй, цхьа жима ойла мегаш дац аша, и ойла йича дуй. Делахь ца хаьа суна, эвла йичи, ца йичи, я мегаш даци, а шуьга мел баьхчи дуй там шу. Ӏаьрбо кхоха а дахана ду шу, цундела шуьга муха аьлча шу юхадер дац те, цхьа жима эвла йийр яц те бохуш дуй, цхьа иштта, цхьа лазайка лоьхуш дуй, шуьца къамел дан гӀерташ ду. Нагахь санна вай иза кхетам вайгахь бацахь, ца хаьа суна. ТӀаккха Ӏаьрбо дуй, цхьана хӀуманна тӀе а хевшина дуй, Ӏийр ду-кх вай даима дуй. Машалла, субханалла, хӀармала, марбала, дарбала бохуш церан цхьана хӀуманна тӀе а хевшина Ӏийр ду-кх вай. Как голубые эр ду-кх вай. ТӀаккха шуна иштта лаьа, или шу нохчий хила дӀадахка лаьа шуна. Цхьа хӀума дан деза-кх вай хӀара, яхкаелла Ӏаьрбочун. Цара даима цара бохучунна тӀе ладугӀуш, цара бохург да а деш, цара ца бахахь дуй, царна тӀе а хевшина Ӏа дезаш ду вай, олуш там бацахь. Грубо ала ца лаьа, просто иштта получаться до-кх вай. Царна тӀе а хевшина Ӏаш ду-кх вай. Церан коьрта а хевшина дац, церан цхьана хӀуманна тӀе а хевшина Ӏаш ду-кх вай. Куда они скажут, туда и мы этот. Повернись, развернись, повернись, и хуьлу-кх. Нагахь санна вай и ца лаьий, вай цхьа къам хила дуй, хӀара ерриге Ӏаьрбо яхкаелла хӀума юй, там я пустыне дӀа а хьажийна дуй, вай цхьа къам хила дӀахӀотта дезаш ду вай. Хороший, нехороший, не имеет значения. Своё ближе. Арабский там нам чуждо. Нагахь санна чуждо дац бахе, любой хӀума дуй проверить деш, эца юкъахь дуй. Цхьаьллиг цхьа дохуш хӀума дац-кх вайца Ӏаьрбоша. ХӀара маймонаш дуй. Оха иштта хир ма ду, оха иштта дийр ма ду, оха хӀун аьллинарг хир ма ду, тхан пайхамар ма ву, тхан ахь де бохуш хӀара. Вай, ша пайхамаро туалет ца яьккхина, цхьаьллиг цхьа будущий, цхьаьллиг цхьа хӀума дина дац цо там. Шуна цо хӀара дийр ду, важа дийр ду дина аьлла бакъ. Нагахь санна цхьа кхетам шуна бахкийна цхьа хӀума можно, ладогӀа мегар ду кхетам, шу кхетам ладогӀа мегар ду. Аша дин седьмой веке дуьйна дуй, цхьаьллиг цхьа дин хӀума дац кхара. Блин, мел чӀогӀа галваьлла хилла алахь со. Всю жизнь там Мухьаммад пайхамар аьлла цӀе яьккхича, хьала хуьйцуш дуй, там автобус тӀехь воьдуш кхеча. Ой, шайн деда. ХӀара хилла вообще там это грабитель, убийца, там это насильник, там это. Вот. Иш, вай, дог эцаш ву-кх со, хӀинца дац вуй. Я годами дац с уважением хила йолу, если лелийна йолу гӀиллакх, гӀуллакх ду. Сегодня я узнаю вот это грёбаный педофил там это совершал такое преступление, нападал на спящих людей, Вообще слова у меня не хватает, который я считал это самым достойным человеком. Оказался там дерьмо собачье. ТӀаккха хаа дезаш ма ду, каждый нохчичунна хаа дезаш ма ду, я мукъане палбалита, Ӏаьрбо. Ӏаьрбочарна хӀоьттина волу сагана хаа дезаш ма ду, Ӏаьрбо хӀун ю. Бусурба Ӏаьрбо хила, мила хила и там это, араб там это. Как можно от них какой-то святой человек появиться? Нохчичунна хаа дезаш ма ду этот, блин. Уьш шаьш ма яц хьаьллиг цхьа дац, хьале цхьа адамалла долуш хӀума дуй церан. Царех мичара ер ю цхьа адамалла долуш йолу дуй адам, пайхамар ю аьлла там и. Пайхамар мичара хилла цигара и адамалла долуш? Циго конченый там нах, я не знаю, грязный, то есть цхьаьллиг цхьа хьаьжа ца йогӀуш. Адамаш ду-кх иштта, тахана дац иштта. Хьавеанах цхьаьллиг цхьа хьаьжа ца йогӀуш адамаш ду-кх уьш. Как может от них пророк там это? И пророк хилла-кх иштта дац, и как они там, и так и ХӀара Делера дуй, хӀара, какой Делера ду? Делера мичара хуьлу хӀара дерьмо? Боьхалла ю, нийсо яц цаьрца, цхьаьллиг цхьа адамалла яц цаьрца. Ну, как может там пророк, ещё это в Коране прописано. Араб выше там это кого-то, араб выше араба, курейш выше. Вайн шайн ден дакъа те, шайн пустыне это, выше, ниже там это, пошли вы к чёртовой матери там это, в пустыне. Говорю, я мог не там араб. Шен цхьаьллиг цхьа гӀиллакх, гӀуллакх долуш йолу шовнаш.